Агон алта субъекта Россия курдук улахан державаныз андой дутахымгар самай аргынихер табахтыр дойдулары истерегер килдерелер. Бу билден тура халлантын ул бут чахчы бол батах. Ол гынан баран олох бир сирге турбат Россия тахымгар келингкемге аргыны утары пропаганда сүддах күскө ютулар болла республика бутыгар аңардас 3-4 сыл ихигер. Эме үшүгөй көрдөрүлөр түмүктер баалар. Бу баны бүгүн биги бүгүнгү беребитер хаятыр даны кепсетен уна Ирытыган ахык бит. Антон Хүрбе бири суяга ытчат чөл олокка кайдак сыганары. Эги олок үйгөр берини көрөгөт бүгүн биги бүгүнгү кепсетибит чөл ологу талабыт тула ыдылдыга. Студия Алексей Семенов эле Либин үтөкөнө. Арагат аламмада үтөбалар. Эдаратчат албахалла. Спортна не жараттан эди. Анна кахтак кеболот. Хачин мурлах тахла, то он би делите элбета от их тахт. Эдерит чатта бутту старгер. Культура бута шуют бюгате, нелене улого им тупсу агате. Атан арги кухам лаге, джандару ведем бортулур, хайир, осен, атан арги жат. Бабулуда тан шуй булаге, джамиха гегайн, чо вақтугар атан спектр булаге. Ке алыстан лоте, я? Он не бывает бедан шей, бедан кое преступление мы бахнули, бедан жанр эдерим. А то наргием бодом кое мы то хада шегет эти идеи подраш. Эдер и чад имен надо, он на вести здоровый образ жизни. Меня наоборот, а то эти ограничивать дела лучше. И какие-то наскоро это должно быть подта. Это платы не ренник. А вот бедин эдер и чатер здоровый, еще я лог бабулахта. Спортивные тренировки, если он на варенере. Спортивный джектон. Это автор доман. Аргумент. Хотя хотя бы три света. Мы то хлеб. Все было. Девушку там окамала на одежду, хотя надо ты одежду. Это джектон, ары эти ахуты раор. Он все хотя хотя ага, потому что гимбир аргиделей была на Бурюдо мору эльби, а я хса на народ поэтому чоло лохотар дыхать так вот. Тон бир меры профилактики диганы вынесени. Найти себе замену алкоголю, просто бросить это такое, когда люди ничем не занимаются, конечно, они ни к чему не идут и ничем не, ну, ни к чему не стремятся в общем. И останавливаются. Поэтому занимайтесь чем-нибудь, находите себе хобби. Вот. Тусбемся нам ювин. Качах барбулан надо было. А тон блингеттен Итер өдөтөр үлө бардагана, очо четтер бүтүн никитине бие, аны өдөтлер, аны сыга туттуу. Сантам би бүгафир неме нөңөлөлүп долгурдук интернет итилдер гытын, этилдер гытын, экранга көстөр немерге эриен, эбетер WhatsApp нөңө бери гытын. Чөп. Өтөкөнөн биги студиотор бүгүн ылжытты келилер. Арга продукциятын мытархаят эге лицензияны берер оны контролур управление представителлере. Оны тәңе чөл олог общественной культурной камсагын активисттер баалар. Оны сокуңы сахан сетелек оғылары реабилитациялыр кейін лөхетті гибидеді представителі. Оны нәхелек балықтары ұлы сәбетін бірсіздәтілі келін. Олар олар. Күнді доғаттар өсеті күл өте көхеннен. Оны тәмін аң бастығы бапырын Мотивей Ивановичке Уоккарака, Эльбага, Эргита, Урбатабар, Бакавати. Курду, Курду, Бихахабу, Республика, Юстер, Дисселен, Аргану, Утара, Пропаганда, Судан, Кюльде. Билгин, и ты кем игр Тогларида? Я только Хенен, Курду, телевизор, Карачилер, Бихар, Сулига, Тек, Джик, Бутина, Россия, Нелар, Боллаха, Боллаха, Боллас, Органа, Холбраха, Отох, Субъект, Кавар, Ильдархан, Укахан, Лантурар. Оно таханан бу үйсүлүн хасын күн хасын иккис балаганы ин иккис пятница тигер жабуровна аргынутары ытылдар үле пропаганда күнө ген арылан турар. Онун улан көрдө кокол бу биги республика бетигер
келин сылларга чахчы үшей үлі барды. 15 сылы, 16 сылы тенден көрі болаға, 7 сылы алтта бұрыған арыға тұйта чаты дейін. Оны тағанан қолыбыра бұ бір бәлі түгеннен болар. Бұ жон серге өйе ханаты чөл ұлығы талығыта өксәті дейін. Оқырдық 146 нәхелекке хақуынынан, бұ үлтімен ұлымытса қуынынан арғыны ұлықшы атылдыры бағар бұт дейін бәдірі білінен олар олар. Оның қолыбыра қамсағын бар, оғынан баран бұ арғы қолыбыра бүтін Россия дүнен ан дойдылары үшкіміттен үкіте чөл ұлық қолыр Бу үскүмүттен бийригер эле бу бир сиебет комоёгын бир бастыңдар кеккелерге жайдар. Ол инде кетинче тоосуллаха улхан касиесиллан турар, ону Владимир Владимирович Путин баттабыта. Анан болгону бу сүйбе хылгатлы. Кетинче сүйбе хылгатлы хас бийдики ха аргы тексите хетти 11 гынга тие атчакта. Ите хүддө улхан көддүрү бүгүн нака этер боллаха бир республика бу күчтө аулана ипутун түмүгөр 13 бирген түйөн турар. Анан билгин даганы үлэлбек, анан де бу Хастыңғы күні бейгі олақ үшуе туғынан ханы бұд жағылынан. Тойта қатына, хим бір хамай бұ арғыну тұры үліға хамай сүріне жоңғы информация тияқты. Бұ арғы жат боларын тұғынан, арғы наркотик боларын тұғынан, тоқ бар ұлақан үшуанайдар, ұлақан медицина туақтар, институттары бар әтелдер. Оны бейгі нұр опыты өркетді әтті әқпіт, Мандыктен Карл Георгиевичке вопрос тақпын. Бұ арғы жатын андай дүрдінен білмейттірі бұл наркотик болар ден. Онтын ұтшоғына бейгі тоға бұ жатын жат боларын біле-біле біт бұ ғылабыты елдері хевасын бұл науқытына қайдақ тоқ тиханы күтесіне? Мен бұл дұқанды бұл. Бұ арғы наркотик яд Кырджек ученыйдар да кастан тұралар. Олғаны баран бір де ученый бұ закон болар ден. Ким деп етек? Оны мен итүйлілері анарын үйретен физиологтар, невропатологтар, психиатрдар үйлілерін 19 сүрбеге сүрбебіріс үйе ученыйдарын чинчен барамын бәм біраз патолог анатом бұғытынан көрөвін арғы жәйетін. Оны закон арғыды. Бұл закон әрі кейіні барытын бос холур арғыттан наркотиктан. Оны маңық учебне пособия құрыян тұралы. Оны бұл ана бұл учебне пособия 5 көміс медалі ұлбы. Тулахан международны выставкаларға, ярмаркаларға. Бұл закону жоңы тәдде қанады. Өтшіні, маңы өйден кімді еге ғоға. Оны тоқты закон надаты ғоға. Главная информацияны бірі қанады. Кәпсе қанады. Бұл республика тігер күрдік ұлақан үлі бара тұрар. Тоға дет әкетіне, мен вице-президент кегі бұғытынан, әде вопроғы көтөкпітім ұлақанның, президиумға, оны бұ саха хереттен әлбәқ активистері, общественниктері звания бердерді. Бұ қолыбыр Матвей Иванович академик, әті Международная академия трезвости. Мен кәргенім академик, қасты профессордар балы, доцентар балы. Бұ Жигусов профессор бол бұ. Бұ жоннор үлелән. Бу агаях сылга, бу келин сылга, үсыл бол бут уже сүйстөдөн ал такиги поселение акаста. Олиген тедде ханада. Ити ят тен таргаты ханада, онна культурный учреждениялерге, театрдарга, спортзалга, школаларга, больница, территория трезвости тен хуруё ханада. Жонны рақтыңнар. Онтан қолып пейдісі жүр. Арғыны МТР 9 тұқтай. Қолыбыра бұ арғыт болуын, бұ әрді стадиетін бұл арияға қолыбыра. Білген тұрған арғыны МТР білген ұлыққан қалға. Онын барын білген үксін бігеққа бар аштарға, наркологтарға арғыт болан барын кәлелі. Хроническа алкоголизмінен өзден барандар. Оны МТР ұлыс Рейдәк, оның ұлыққан түмігі қоқ. Олығын бөрдеттен
Эрдетен сәрәти үләтегі тұлдықтақ. Оны бұй үйкі қайысқан дүнілі барықтақ. Бұ қолыбыра Матвей Ивановичта оны бұ апшестивеннес барыта білген жарықтан ғадер челулық концепцията бұ информацияны тиедді, арас әлбәғ өйдетір үліні үті үзіні тенге бір аштыр өттілеріттен. Бұ арғыға сүлдары легерәрі арғылығы Кинлерге келен эмтенелерге бу нарколог болуп ата барашты, терапевттер, неврологтар. Кинлер эддеттен билендер бу кихиликте тенге үйлө яктактыр, очоону көжүстак болу. Бунда те билген эпиттерин курдук, жеңинден 2-11 жылдан бияка системде үйлө бара турат. Государственный уровень тахымга бу аргын утары. Ону мен бу сыйпалары көрдүм. Манда келемин мен. Ону бу мен көрдүк буна Басы паралары тәңнән көрдіғы 2-3 уансыллаққа бұ психологынан олады бұ белай гарашкандан ғыджы ақсана түгінші кейеқа, сүз түгінші кейеқа бейін 2 кейі ғыджы бедебет болдағына 2-3 уансыллаққа бұйле сөмөлті ардағына 2-3 уансыллаққа бан 30 ақсары кей. Олық түйі жақчы бар. Олады болдағына бұ Арғыну тұрақ сұғу, бұқатшықтағын мерелері, бұ арас әлбәғ өріттәқ, ғытылдар үлелер барыта көжістәқтір. Аны болдағыны бұ қарнискал көгілізмінің ғаджағын сүйіз түгінші кейіға, 2 түгінші уансыллаққа 293 күйі ғаджары біп олдағыны, ғаджы бізе біп олдағыны 16 ғаллаққа сүйіз түрдің кейі. Әме лаппа түйі. Оның бұ жақшы көжістәқ сыллақ сұрықта үлі баратурара чақчы, онына индикетін дағыны бұл халғанын баратурақта. Атан чақчы, онын бастан бұл арғыны көтер осы орғынға мағынары қабықтан ағалаптыр. Білген мағын түхі атчата, онына тоғы индик неманнан келді біт, бұл мағын ағынан атын неманнан бар бақы. Тегіразы мен еті бұл әтімір Бо перві синця бець отротата волда, онна волда гана перві класка бідде тамагата дават аргніс пяджом будь яшку лагель. А Росія статистика територіян уон бірис класка тілерігер, а уон та уон бригандера уже боровла бо джонна тілер. І тіне гатаре біт, бо ан дойду хайдла, дойдулара бар аргу тори уляга метод преса джен тутталаре біт. Біле тюттен хаку ондар ба бо ахтартар, хачахтир, уне біле тюттен хаян дагана бо інформація, бо профілактика бар бо ахтар. Ол үлі білген деті бігі сколалар бұтығар, республика сколаларғар, баралырғар бұ культура, здоровье деген уроктар керектатар. Оны де білген бұл қаз нәйлегі айы, қаз оскола айы сетіге қынады, жағал баран тұрар, ол оны де ұлыған үлі барығақтақ. Онтын, Хебескей Союз сағына білген дағына бұл арғылан баран ұруғыл ұру болуын, тоқ болуын бар Кейі терен арғыны хэм баран бұрыйон бұтын көнне бейі жағай ағаты бітеп. Онты бұл болдағына көжігі бербәді бітеп. Ачабаттаған наборот лата тұрыншы. Онтын бұт түгір үлі атақпытында тек үстеғі ұнына туақ болды. Теті мағындыры тәр болдаған әмне хөп, қачақтаған соқонлар кей біттірі, бұл үлтімен түттен күштеғі төз-сүз тәртақса 500 мағығын әпті. Күн айы атылан, доқуат келдерен, жонығыр қамнас төлен әпті. Ол аты болдағында оларғы барыта құмаққа құтылды бат, аяндағында жон ихер. Ол аты жон дұровиятта, жон күғалқата қараған ұты дейе құты. Алексей, мен бері әуекім бағыр. Матыве өніш. Кейдіген, бетте сұғай дөбіл бар бұ. Арғына қачықтандыр нұроту, нұрот көңгілім бұғалдар, кені бұрабын кәхелдер еген дедіпті. Нұрот бағыра кейі еқтақ, барба кейі еқтақ дейін, оны көрі бар. Оны бол батақ, арғында қайшақтағын сүйрін қайысқата үтчаты көміскен. Үтчат арғыны сұлғу бағайтық баран ұлан, оны ұбадан барарын тоқтотағын еті сүйрін немата. Онтан ол, ер кейіне, арғылыр кейіне, оған да қайанда қайдақтағанан кейіне тоқтоқ бар. Оттан әйге біз интервьюгітер барыз бұ. Европа арға тұлыр маркеттар қорат тағығар бағын. Оттан баран ұлар кейі ұлар бат кейіл бақ болады. Бүтін Швейцарияға, бүтін министерістігіға сүйіз бүйен кейілік сұлғызба бар. Бұ сұлғызбалар, бұ Швейцарияның бүтінің көрі еғеденлер
Сахасизлик олору хоруен киген дегендер аргы алдыр хатылар. Контролнеза кубка ден. Онны ылдырдылар даңа да ол мағынса болдар. Ол ен онны хүддәқ бәләді. Олық тұтуғалдар. Кемеха да тұғыданы бұ қатшақтан бүкенге бербеттер даңа да дылаға тұрдан. Бияға көрәші біт күттәр. Алло, істі біт? Алло, үйте кейінен. Үйте кейінен? Мәнің вопрос бар. Әті, автозалты әзір күнтен күн айы әлбей тұрар арғызыртта бұ бамжалы бұт. Нағар бәділер тоғы тоқты мері ұлылы баты ген вопрос тақпын. Құсай қорта Сергей Михайлович дейді. Кім ине әпетті? Төті көсті бар. Ini kestibar atau jenar itu apa tu kuduk ini? Argah itu butiran kena bihige, all argah itu empty hati but all argah ke ni akar rehabilitasi center ari hati but itu barata all barat kejuhe hidup kira. Ogun ambaran itu ni kita beliin ulah barian nada jen barat eller bu tuh isdiala organ daratan sahalan minister bu drama kerjanya itu boldon barat tuh lah pakar tu kejuhe tuh ulah ini baralik dia itu akan nada itu. Баркасты. Антон бу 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 хаччо соконун диги илтмемит оңорон булады. Этине федералдык хукунга хепти бенерен оңоротту эбетер хайда болду. Эбет очи биги бебет оңорон. Федералдык хукунга те сүз сеттөн бит нөмөддө хукун бар. Те тоқ бар Россия дүнөн бартынан аргатытын контролдор хачактыр. Ол хукунга хепти бенерен де бу субъекттерге диен анан көңүл берилер. Ол врати мештетин, бириеметин, условиятын ол бүгіннен бігі яғы қолыбыры екеттен ағысқыдылы дейін қолыбыры әббәк квартиралар дейлігі ғатыламат дейін. Те қаяндағаны федеральны хүгіні күтті әпті бәр. Ол ең онын ол оғыран. Оңы олдар. Олың бабар көкбет вақты? Олың бабар субъек. Білген тек нәйліктерге муниципалны тәрлейлер баптылар дейін қолыбыры. Еті бар. Қолыбыры. Блод до полного запрета дейін. Те как раз нәйліктерге муниципалны депутаттар бәлері бұғарыланлар еті бабылдар. Антон, а ты не регионного холора Чечняга и кичаса ты был один. Беги кичаты охпутен сеп. Кичаты охпутен сеп. Да, он был депутатор тохтара Багахналар надо. Депутатор народ, бетен депутатор гер эти тинти еден холора бу намгалан да кот тохо холора хидда хидда эти дрон рон трал дрон. Мне как ке хардил хардилар балла холора. Алексей, это все. Еще бы еще кухера не был. Сыгай дебет барамете. Сухой закон келер әрген алдым дейді. Қолығыр әте, дегенден бобуыны қатшаға барсын сухой закон дейін аттылдар. Сухой закон болпаса, әте, бобу қатшы, қатшақтағын, соконынан көңілленер мейрелер. Сухой закон дейін, арғыны спетін ехін ұғылығыны тоқы төбе әз, әппетінеске. Олындық бар болғанда, әте, сухой закон дейін аттылдар. Ол әмдіне, советске береме олындық Автовазал тағы әрі жүрген ұры барлығын құмайталанынлар ұлтыбыға жерлер. Тунияастыға дейін ұғылығына туаққа баянлар. Оны сұқой зұқын болу айды. Білген сұқой зұқын болу. Сәп, Антон, месі деген нәйлерге қайдағар бұ әрігіні қатшықта атылыр. Қайдаға еғе қайны? Құлығыр бейін әлек бітігер 2 бо аргиттан халтан орто дойдуттан тоорахна инде көрдүк. Инде көрдүрүлөр тупсан тупсан мен инде этен бар турокмун деп. Ол гынан баран бу билиңи кемге хокон хокон жигине кирди күчтөк. Күчтөк албак үлөлөр бардылар. Биз бу кенеке халларга республика дүнөн нелектерге улустарга бабу богота болду. Жок кой этник аяр. Ол гынан баран Сәп, әнді әтебет, білген рекламаға тоқты бұл. Әйге, олақ үйігер, берені көріғат бүйіңі бейге, кәп бүйіңі бейінге кәпсәті бет, чөл олығы талабыт тұла барыға. 2 минутерлігі реклама кәніттен бері бітін салғық бұл. Әйгі олақ үйігер беріне көріғат бүйінгі бейгі берір тема бұд чөл олығы тұла кәпсәт еқпейді.
Салгы бияқытты бұл нелекке месті тері қайдағай осыны бұл арғыттауық олыпча қасты бұл нелектерге білінген тұрғына қайдағы? Білген ұттан теп бетім күрдің нелек егер көрдірілер ұлам тұпсалылар. Тұпсалылар, әте құқуан қарағаннан көрдің қачы құлыр бейін нелек бұл асқы сылғы үші түгіл жүнгетен үл түмен ихінен үмі құқуанынан кереме толыр болан тұр өт нелек территориятыр. Ол ғынан баран. Білген бұл правительство өттен, құқуан өттен, әте бабуқ өтті көріңе қалылар. Қалылар сол, құтша ғырқат оқты қалылар. Ол ғынан баран, хамы шүрін бұпырға жаңа өдеті. Жан бәйті өйін санатын бұғытынан бұл арығы бейеқі бұл тұлақ және ұлынаған. Әте, мен әте, мен әте, сана ғырты дейін, өй ғырты дейін. Әтінде болған тұрылықта. Құқуан өттінен бабу бар, мағығынар қатшықтанылар. Бұл көңілі атылағы кейі әппенішке тардылылар. Ол ғынан бұран, ол атығылағы жонларға анаған, кенілерге өйдерге ханалары түхер ғына үлелер ұтылдықтақтыр. Ол ата, мені чүгіғатан әтемететі духовнас көлігі үледен әтеққа. Духовнас үледі. Әр бияқамына духовнас үледі бар. Әйгі қыттығы қолығыра үлелігі бөттігі. Мен болғаны бұл кәтен көрдіқпі кәнге кәмге ұтчат чолылыққа тәрдігітін ға күйірді. Әп оны бұл жон әрге өвігі үйерағын білерге үйірдіған әме тәрдігір болды. Оны мен ханық бар бұл нұруат педагогы қатынан беге бұл жомұтын шәрге бетін етеге ханық қайын дене тефін бағарам, оны бұл өвігі үйерағынан тәрігірі. Оны бұл саға жаны болып бұтынан беге хамы өрін күйіс біт, итағалды біт. Итағалды біт тұлы беге түмсіғақ тәғ біт тәңі бұн, оны итағалды бітін беге тағарық тәғ бұт, ол беге сайдар сана біткен әті біт. Оның беге бұл саға итағалын түрді үйерағы бұл айы үйерағынен бар. Бұл айы үйерағы системаланан, сағыланан, бұл үгіт сылағы әргерінен, ұйдарынан, солтананан, бұл қанлық кемге сиер туым үгіт сағыланлары барда сағыланан тұрар. Ол оны бұл осқолаға таңыны иті өттөтөр кедер яққа хөп, мұнна бұл культура әйгетігер, сасаны әйгеға етіне бұл жағалта да өттөттен, еті қылдар жылы, өбігі үйерағын. Ол ата осқолаларға айы үйерағын келдер Әбетәрі бұл айы үйірақтақты? Системалан мұт, үйгі сыллағы әргейреген системалан мұт, әте туынан үйірағы тұтуған үләлеқ көріп кемінеді. Ол үшіталғы дағыны, культуру ләхетігер дағыны, бұл социалі әйгеға бар тұққа ол сөп түбігер система дегенеді. Қолыра мен бұл тұққа 5 айын қағыланығыдығы Астанаға баран кәлім, международный конгрессті конференциядығыр. Ол оның жаммын кем ұты тәріс барықтағы, әті әлі дәңкенігетін ұрыты оңыр бұтым олынна тұққа қыттыны ұл бұт үшінайдар, эксперттар әттілер. Бұл ұнарода саға ес олық системна работа дейін, үтчеті қытты үләға дейін. Қолар әті система бұтын беге жоңғы әргеға тұғаға тағырық бұтынады дейін. Сәп, онтан бұл наркологический диспансерге, реабилитационның кейінерге бұл оң екі қарды дейін, нөңі бұл арғыға өркемге ұлар бұл жонары жайлауға келдер еті оңын тоқтар программалары ме бағылар дейін. Оның қолауын әйеқа бұл реабилитационның кейінерге әйеге оғылыру қайда өре тағыты, қайда программанан өре тағыты. Бұл құхан жылды қылар баттырын тұғы. Бұл оларға ұтымнақ үлені егіт әбіт, ол көтік әте оң екі қарды дейін тел қанчыңы ананар үлі. Оланы кенлер әмбастан бәлері білен еқтіяқтыр, беге бұл тұтылып тақпыт бұл үріттен ден білен еқтерін нады. Оны бәй бәлерін күні айы көрсіндер бетселілер, оны поддержкалы қалдыр дейін. Отан оғаларға беге қылавная кенелер естественный бұл трезвастарын тұтағы жаларғар беге үлені ұтабыд. Оны сколы оғаларғар беге бұл ұрыт бәрі де департамент по делам семьи оңырыты при президенте классы свободны от курения ұтабыд сылынайы. Сөп, әте әті первый класстан бұл Матвей Иоаннович әпетен күрдік табақтаба толыр келелер, оны кер ғылдата айы бұл тұтуғаннар бейді оларын түхере қоқтақтыр, табақтаба қалар, оны беріс класс қылғы келектіяқтыр ден. Бұл табақтағын әме бұл профилактика арғыттан болыр. Оны бүйе дек тұстақ бұл, фестиваль зош ұтабыт, бұл ғымыйын бүтегік көнігер әме көдіңі отказы от курине. Ноябрьге әме мероприятиялары ұтабыт, әте күрдік фестивалі зош, данс батыл күректері оғылырыттын самай оғыр дәқтеріттен тұтық бұтын адығынан барын беге все-таки тура жонныр күдік көстіп, әмбір оғы
бу трезвага хим бир дьяк эргенитенылар. Олин бу елерге бастатан туран мин этиакпин баарабын, оголор гутун бу хайда оскуала даганы, хайя даганы терилтте көйян, кенери трезвага көйян ете хуага, бу дьяк эргентен барар барыта. Иммунитет курдук. Олин бу дье далбар кутуптара бәйлерин дьелерин хегер, аргыта хуак брахниктар бастатан туран итэхпытын нада. Культурна аргыны жааты ихэхэн, культурна дьян хуагын курдук өйдян кебиэх канада. Алло? Алло. Алло, Истевит? Истевит, она работа и хабок пытаем, Истевит, какие? Истевит, Истевит, вопрос кузон берем. Алло, здорово, Баларун. Ага, бу, юхэвилю тэн, билилях тюэль бэллах тагаребин, Матвей Ивановичка, ити вопрос тахпын. Эб, о, кутук бастагатнан, бихи бокасын суркурьян турабут, Матвей Ивановичка, он дээте билер. Бу төлбөбүтүгер аргатылыр махын нахпут, ол махын лицензияда бүтүгер сүз кихи бу илий баттахын нах сургутан турабыт. Онна лицензияда беремен ген. Онно билин аңырлы бихиги туақтаған әкпеті ұлалик бит, бәбіт күспетінен болашатқа тұтты бұд, бұ нехелі төлбөлік тақтыр күтті хаммыд. Онна бұ бұр оғын манмыд, бұ төлбө... Төл баға мағығын еңгер бұл болашатқа тұтты бұд, ол дүкмені ең барда шетті қотты. Ол болашатқа бұд дүкмені бітті ғана бұл мағығын лицензияда бұғылдар тұ, еңәр маңнайгыда. Аға, онына иткеге боллағына бұл тұғы норуат. Түргені осы бұл бұрыс қызын? Аға, норуат тұғы қолаға қайын ұшаттанмад. Сәбей дәдіп Я петим, как гастак, и кетутен мёккер барар, арыгы атылыр лицензиялар жандар имей, хутуху кону хүддан билялар. Ондан эти, эхеге плашака ат боллаган, эти плашака тутулу, о плашака хомайо хэн, хокуонга көрлі бэт, бо юрах тэрэлтэлэрттэн жэн. Олата детса, школа, балыха, ин курдуктарнан, эрэ хачахтанар. Ондан эти плашака болла кибэт, ол хэн, хомайо хэн, итинна кихэк хэн, хокуону тухан Антон, қас метрі болуқ таған жан. Оның білден тұран. Дәребінаға түхінші 200 метрі қолы бұран намыңға. Онтан жүгісі көрекі болу барыта бұл. Олық рядам тұрар барыта. Енігінен метрі та атчан қалар. Оны, конечно, хем бір 300 метріні ду, 200 бі, хем метріні ду, лғақтарын шөп, депутаттар. Еркен теш, онтан бұл қолы бұра түйесі дәрігерді болуым, жүгісі көрекі болуым. Бұл верақ әтті бітті, верақ қаларыттан батша метрі тетчі болықта. Оны хорық маңыздар. Аннарын олар талдар, қолы бұра тәйхат аннар. Итіндіктері тоғы құқығын бейі контролға апты. Итіндіне мінетейм, депутаттар бұғаралар. Қолы бұра қайдақ неманан мәрейдің еқті аңғытты бұғаралар. Қолы бұла папырымы мұры способы расшеті детекторына ұны тоқты көрілі бәді картынан даржы көрі қолы. Онтан, депутат исследование дені олар, депутаттар бұғаралар. О, чоғына жауыл таққан, қанан бұл пешеходный переход бар сірінен баран кәлі қанай. Вроде рядом тұрар. Оғынан баран бұл депутаттар бұғарыларынан кені ровны метрді көрсетті бәр болан қалар. Емдік мөккер құрып бар. Оның именно бұл нәхеліне бәйтін депутаттар көр әбірсәйістігін ақтағы. Оның ол депутаттар жа күште қоғыз қачақтағын ұлылар дағаны бейе қоғыны тұтығар бірап. Антон, бары білі көрі істіғаджар бұл болы бұл. Тәғі да ұлыған қачақтар бұл бұттарын, нәхеліктер, бақастан бұттарын, бейе қа білген интернет нөңе. Онына арас точкалар, білген дағаны хем бір атыңды тұралар, арғаны. Әнкентеш, әнкентеш. Отан, білдер бұлда, еп. Тіндің қатты өлі лағаты. Енді бұлдағында, іті полисия туға. Қақапене полномочияда. Бүгінгі үнді қатан күттігі құтсуқ. Точкалары, іті бұтлегіндерді тағаң ең. Ті полисия жарыптан әтіне. Ану бұлдағында, енді оқсығарға бұлда туқ нада. Общественных күттігі нада. Общественных заявлений үрген нада. Вершіне үрген нада. Құрғынан қолуыр нелек табы қалыған атыр құрып түйеріндер, бұманлық кей атылан әрдендер құрып түйердіқтерінер. Беге үрдіақ түргеннек полисия, нашалының атыр, өме оны бартын регистрациялан, копиялан, құрып түйердіқтерінер. Үрдіақ жүрді жарықтан алар, бейінде
уже кастатуллян там труд. Это мин да мин он мин ханабер оперативность надо тинне. Колобрун бу коракка ватсабынан бу маннык номер инген реклама бега гиталлар дитинне. Полиция ахагас тухтах полухтах. Ну, открытый бу обращение саз ол ватсабы номерге бир номерге гитан. Он оперативной проверкой гитахтарын надол. Общественно гикетен олорбот кына ол кахан кемер хурхуриен. Бумажный вариант итарын кетеспеккере. Этинне открытый приемный бар болухтах полицияга диханыбын. Бу ватсабы реклама келли ол номерге гитан кебихаанын. Он проверка должна быть обязательной. Он то на ультучкам был да она тюнет лягай. Он у тебя камень ланкор допытно холвора бу джонго борту то на ланг тенденкор допытно холвора. Бутан караболарди. Олин биле биле бит ник тохтар гене. Он эти точка ларга улана хаспиди кихи хаява тенда. Бир контингент нахтар. Аргне кретени ер жандар баран хакастулар ихендер. Александр Васильевич, что он еги нехле китиар хандай теттугер. Хандуле лигити. Биз нелеп бит 12 жыл сата, 10 таксата көрөн келбите. Каратта 30 метрден алган баран эти билер ага 100 метрден тон балтара километрге тие. Эти барта о бир эсе төттөнү түгөнөмө бар эти. Аны билин көрдө кана өле тогону сылдырын тегенден көрдө кана бас олох. Топсу каракка буралдар. Эсе бир туух бар. Эти психологический өттө деген бар эти. Би расстояние улатар кемигер биле токтуй дер ба магын ханга халдыр дер ага расстояние бар дер о кемге тупсанылабыт спортивный декор дер бите намнары ончык халдат бие ханнары ортуку хедер билим болдан бу ая халлаха призовой гай деп билим эми аты халанны эми төрт сиң месте бу манчаранылар бар албыт барты этник туара психологический дөттүнөн ваны те чаттар биле төнө көңүл болда да чоннан биле эми кинеха сыстан ялдар бит о өзү каракка буралдар. Это биенат идигина, это партия нехиления турусутна, арда сол депутаттар, уманник депутаттар календар унук бахарда дием болбата. Биенна те реакция бахтын инди. Унан закон караганан берилбес би брабы тухана ататып, окунан барат би улук боба атап биенат не илтү менге токтотулуна диен. Би тек бүтүн сап тогот деген би бастыгынан улус киниттен хаба ататып. Уны та улус киниттен бастыгына хабылына аны кораттар хабылдыктар, анын бу улук Бутлегастан, ха-ха, дети, нарите, бапрохотрорна, референдум, бейтан, сабеха, редиендер. Римбола, ну, лучше депутат, арба, характер, надо, не, вопрос тут. А там, ну, он найдет вильбу, аргане, утару, он набутся, вот, сенант, кухандал, утару, офсорга, спорт, на директ, не ходи. А там, бильян, тро, спорт, на директ, на кухана, со огнома, киварта, директ, там, по спорту. Он на тенне, тугуле, лехтап, не беги. Он на бахался, эти хаты. Мин ханавар буллана бу аргыны утарохсуу ден ахара ыракан үлэдиханыбын окурдук бу оконнар бу бобулар тастарынан эссе бу жону хергени бэбит жарктанан бэбит үйрөн көтөн кайда жарктанар бутун көрдөрөн успорна жарктаны эбэхэт наады диханыбын окурдук мен бу биянет таас бар үктөнөн олорон аргы дени аргы табак ден буруугала бакка биян бес саас бар бу ыялак агам тестергер түнчө 100 километр жүрөн тийбитим дойдор маркылга түнчө 100 км хун тарга тие бу манды булагын остоммун агам хериттен эркиллиги толунан диен онтун бала мека көрдөрөр бу ийем агам бу олорачлар эппиттерин курдук диекергенге огону иитиин барта кирер булага аны бу баран хем мен 15 нехелен яхыддан куракты хитерип битим бебит бу толкоп шестенай ийинен токуй дават куракты хилакпит аны куракты хитерием мет Онно мен убедис болбутум бу нелеңелер бары чакчы жололугу үйлөрө биттен онно бары үйөрө көтө көрсөн оголор бары куракттан ахаллар он манатарият такына мен бу тасыр дайдыр аткан робун ол хыддамын бу карыл көргөбү көрсөтчүбүн кени тыбыстым нууга кирен хөтөлүрүн көрөтчүн хергелак көлүгөр анан мен кихи бе тевандык жарыктанан жону хергени эме бу чол олок катар дөрөн үтө канары дийханыбын.
Федеральный университет Угловский чтение дені табыт. Академик Федор Григорьевич Углов. Сөз төт сағығар олықтан туара бұт кеге. Сөз сағығар операция онкологической ғырыға қоңыр бұт кеге. Қандаған арғын іспәтәк кеге ол кенені, оны сөте арғыты қоқчөрілі оғы кені Россия үрдінен салаян ұп бұт кеге. О кені қолы бұрынан бігі чаққа көлдірі бұт бұ арғыта қоқчөрілі оғы тұтухар кеге қайдақ құрдық қақтағы еден. Кені түхілі ақыр уақыған туханы ағалары еден. Оны хеті ағылар, 2-9 сылдақтан олық системалақтық бігі қығылай бара туралдар. Бұ 11 жығылаға бігіге ме университетке хеті құрдық ағыны, бастағы курстарға бүкіндерге ғытары жабыды. Атын Валентия Васильевна, тұғы тәңі үйті болсын ең бұлманды? Атын мен санағар... Тұғы дүріктақ ұлықтағы, қол өрі бұл кейіні қайттан дүріктақ ұнам өтпейге бұл қоғандылықтан тұра тұқтақ. Отақас бірді кейі өлетінің тас өттігер бәтін бір еметін сөп қаттаран, арас жарыға әлбәқ болады, иіс болын, спорт болын, бігіге қолы бұр бұ, әпшесіне түмсіннен өбігелер үгестерен оғыларға тарқатырай болақ бір емісіне сенгім өлілі әбіт, оны тоқ барғы тәттірәхіндер бөт барыда арғыта уақыт жөл болалар. Оттын бұ тәрәхін әманын тұханамын мінеттеметі бұ салаятшы, тәретті салаятшылара, бәлірі ме іспәкке бірақниктар интерьерлер қайдағары премьер болықтырынады дейсаны бұл. Аяқ нәйлекке арғыдағы арғыдағы дұды, ғорнай ұлғы көреді дұғы қайдақ? Итінлік практика үтті ғайдақ? Ғорнай бары. Бар, бар. Маға жүгей, онына қолы бұр әдір ұлларғы болан әйті үрбе бесті түншіні көрелдер бұд, арғыдағы қабайбаны ғыдар болақтыры. Әйті сұмматын қолы бұр үрді таттарына бағар, батыған бар үқтіреден Мұғдан ғыра? Мұғдан ғыра, мұғдан. Тоқтар нәйліктер бағалар. Қалар өте, чалуақтақ, арғыта хоқ, хуайбалар, юбилейдер, тоқ құрдық. Абышнай делі құрдық келдерге. Мен қалғыра бүгін бұ тұмылға ғыртық, ұсалдан тұмылға. Оны, хамы интерегенгә бүтімден, әрджан түмсүйлері, спектакілері тұрар бұл бұттар. Оны, әтебіне, бұ күлімнүйрі аңяуық кейді ұ. Құлықовская ойнауық кейді, ойынская ойнауық кейді, тұқ собағынан барын ол кәнеттен үрімкі көтігі кейді. Оның әті бір спектакілге отыт ағысты әркейіні мұнялары бұл. Бұл қыра бұл өлекке әпті. Ол ата бұл культура, духовна жыбы мұняр дейін. Оның арал жытар дейін әпті. Да, әті арас немалар бағалар. Оның спорт әрі бұл бата Бұл арғығытта бол батақ, тоқты кені үлхетке. Әтіндік жоннардан үдді ағалбақ, бұрғы доңыру бар, солға сақылда бар. Әтіндік тұққа қаддақ түхіл бақ түбәғаты. Өттөл бұл маңны мен бұл әдіріччәт осынан арғығыра лаппа көғіретеден үйіттім, оны үйірі үйіттім. Но қомайоғы ғым білген болдағына бұл ағыс үйті мүгінен. Суолға етерік тұрқтақ қоппар, 5-6-6-9 етерік қоппар тұтылында. 5-6-6-9 қоппар. Еті ұлыған сыпыры дене тек қайып. Тоғы дейтаққа болдағына, етегер болдағына бігеға арағынай етерік тұрқтақ қоппар бұры үйттен арағынай сол сақылдар тақсалдар. Ол түмігер болдағына бігеға бұл білінгі күнгелі уанағыз кейі сұрмас олдыңна. Менде бұл итерек сұппар бұры үйттен. Етіндік сұппардар бігеға итерек сұппардар солға ұлақан тұн ешейіні ағылан. Сөп, халғы әрсет еқпет. Дәйге олығы өгір беріне көріғат, бүгін бігеге бұл чөл олығы батығы бұд ден темаға кәрсетінің талыры бұд. 2 минутаннан бері бітен салғақ бұд.
Күндігірашылар бүгін олығы хүгер берілге арғыны ұтары оқсығы, чөл олығы батығы туғынан кепсеті олар ұбыт. Са, Василий Васильевич, салғы әйгі әйгі ғатер? Әппетім күрдің, әп ортықынан күн айы бейгі бұл республика біз солары ғар. Оған ағыз, оған алтта соқпар күн айы бұрыстой күнгі тұтылда тұралдар. Әп, онтан бұл өрібіл күндері ғылан көріққа. Аңардысты бұл үш күн, бұл аспыт өрібілерге, пәтіне, субота, басқы ғанне. Еті күнгі аңардысты ағуан алтта соқпар тұтылына, етерек тұрықта. Еті тоғын етіннік өрібіл күндерге тұтылалары еден тұқыдан көрдіқі, тұғы болуы. Әппетінестері олады намығақ болдаға дейбу. Бұрағынниктерім барыты өрі бұл. Соқпар кейі әппетінесті ақ болуқта? Бұрағынник күндер барыты арағынай мерепериялар болады. Мені бәне тимері әті қолбыра әті гибудыды бұ кәлін ғындарға хүтті күшті ақ үліні ғытыр ғайылар қолбырады. Әті бұлларыны маңнық қартығында көстір. Кейі арғылан бау рүгіл отды, барды тұғыр оңырды ол көнеттен бейі мері лағаты бейтір. Жіңер болдағына бұл сәреті үлі күшке барықты. Әті автошколаларға права алығын еңгене кені қаянды курс барықты. Арас ете қалды әжіндегі. Мұсулманлар дағаны, православнайдар дағаны, сағалар дағаны кем бағара келер. Оның бірген ғамды үйдігі ғамай атыр бұл деді метод шечко дем бар. Ол метод қаянды бұл автошколаларға кейден нәді. Ачы оны кені права алығырға ұржы арғы қоғанын тұғынан, арғы бортутын тұғынан ұлы ішеттен білдіғана, да, зачет тұттыран кәлдіғана. Ұжы, да, қасыры бірген ұлы ақпаға е. Еті тұғынан бе әпіт-пітен балатшы болды, ұғына ма бақа ұлыққа келелі. Еті автошколаларға келелі. Автошколаларға. Өте әйті негі келдер Бұя қас кәрәңар тұтылдығы болуы. Бұя әналтта кәрәңар тұтылында, арғы іспет тұрықтақ. Ұрылғаларын тұтылында. Бұл маңна тұқ дейханы ғидейі. Аңардысты бұл біліңі бұл ағыс үйттімігінен үш-үштен таққа кәрәңар үйріктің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 і
культурный наркоман культурный наркоман вообще культурный гигиена тиме семья хайска и ты не видел то Бласте тур, блин, ты хопар доволен, ханна доволен. Барже ты культурно и не талавитен. Народ ну гойде был бар. Это Аллах сияние. Петус слышь, вот он культурно и ден, хега надо ходить, да, вон его аргитен, ханна стадия кинитьери. Эти гибуды, гибуды да тут ажена ту холобра. Нуль денег. Холобра ти анализка идюга нуль денег у девятых. Он нам был на Он ночью всякие баратар говорит, тем был батах. Он на баранчине материал на какой-то сувеле хабинет. Эти культурные ихи курду холобра ханнама хидем баран ихенка виспидженнор тюбехеннер тутулулар эльбак. Эти, конечно, билен турар эти туах тюре. Ола та аргыны билген де жонлар ихеллер. Аргыны ихи кыхалгата билген даңды сытыктык тура. Онын итинтен таққар бихеге Таккар солары көрдік тақ па қаяндан. Ол солары көрсетіліктер. Эти этнас бұрдық бұ тошқада болдын, интернетнен де болдын. Тутулы жондар страптары қайдағай? Страптары 2 тіншеттен 5 тінші арлады. Үнті білген бұ аяқ таты олған ұларилар болдылар хоконға. Онны 30 тіншеттен 5 тінші аға дейді. Хоконы кәхен тұран атылыр болақтарына, онны страп туғамия олғанды үддәті. Ол тоғынан бейгі бұл баланың ең сүйтбе чихылытығар ағас маңның семинардыры ғытығақ тақпыт, бұға қонылары үйтін тоғынан, онында лаппа кәпсі яқпыты. Оның аттын бұл... Оның аттын ерді. Маңна... Өсі күйірден еқанады, үйдет үйлетін. Қан көрге жақтан тоқ тияны кетей, сәнен... Бұл культурный Этеринен фух булохта. Мен әме сөбілігебен академия күтті. Бәм қарақпыным көрібін, даже күрекі дозы, даже бір глоток әпті виски уже дәйер, ке кровеносный сосуд өгер, уже тромба ескілер әбіт. Аны тұран ол тромба ұлық аспат.
Воли гене тене дитюха надо, вона юретюха надо, дьоннору инструктаж переха надо. Бо холобур бо тарильте агепта, тохта брагинге ингене баритин аргиты охитехта. Руководство было на аргиегохта. Хапта. На всех уровнях, начиная от президента и там до детского сада, бары егохта, учуталлар егохтахтар, брастер егохтахтар, онук закону тагарыхана, чуну чуей было. Тен кадик часте нехлектерга хай давида оллар там бу корат сирге дахар бах корпоративтар браниктар терилеллер биллер сол. Тен нехлектерга хай давай синя хай досуате. Тохта девитин бу куханчалыктан акастаны маной дегенде. Хаз биди ки бейтин олон тухар бейте кахалыкта. Ол оно биги жонго идете биги кайыкта бут. А то на хай дахан нах бута биги идете жота. Хаз биди ки не. Хаз биди ки яка мано идүлдүлөр хаме көне хол чепчиг хол итегар болмар. Ки итегар идегане бу айылга күйүн ки орто дүйдө келбет аналын кихили олорохун чепчигитик олорохун бу кайдакта хурдук чүбө керем керени бу ки аргыты хок табага хок чепчигитик олор. Ки хел бак кайяр үлөлир. Ол оно жон өйдөн таба көрөннөр бээлерин олоктурон карыстаганара бу барыта итегал тула келер. Кээ ол күн шере келбитигин жигнеякты бу итегаен бу ычат ого тухугар же келген тухугар деген бу жаллыктан акастыны жин. Чоно бутта итегал үйөраган килдере хадий болуха хас бийдий нехилекке арчы жетин тутан айи бирактаган жон ооно булданы жигинен бу киштелене же тутуар деген болбата киштелене жон өйө ханаат өйдөхнөр жен билинке никемнерге тутон хака тагала хүддеак күшке бартаргана тур олгунан баран жигинеякты маны жонго өйдөтү үчүгөйү кохоган арары ычаттарга оголорго өйдөтү өшө төгө күшке барынан бул маны мен чоолан айтем да культуранын духовнос министерство культуры и духовного развития деген чылыктыха же духовное это не хайда. Эти духовное развитие ден это раздела щукушке дрингов чтобы кирен. Нормально культурное развлекательное это не бабакара духовное что ты мне кушкули. Мы хамы их пробовали тюрет жарк. Жаргнан жаргарар. Холоврати устарбит истербит. Чего аз сюхню короче нор будун. Холовр бие эра тутохта. Бо культура бухтун. Эп. Динна бо тюрет культура на тахатар жан нор будун. Эп. Онлук эми культура бар болуктак дегенби. Тимеринне бийин көздаштырны дох көрүп көрүүнөн көрүп тахпит. Окурду араси тагалла жонна келелдер. Онно хамай системне үлө бар якта бу школага. Тобра первый класстан 11 класс кырлы билгин ите жаал барда. Уроки культуры здоровья ден аттан ол игер аргыну тары үлөнемие. Ити бир сылга 10 урогу берилле тахтан. Онно же бу ке канта балыгын яга өйүн дорогуятын тоқ парын бартын деп өчөл туруктақ тақыяқтаған тұғынан кепсир уроктары білген бұ үйрақ министерстіп әті үйрәті әдер, оны анал уроктары білген өзі білемдей әделді. Оны мәхана бар, ете түгер қамсағын бұ система именно школын өңі барықта. Шөпкет әң, онынтан бұ жұталлары бұл баққа осына халаячылар. Халаячылар жоны ұтшаты ғыттоғыны өттүрелер жонлар нехеле бағалықтыра бары бәйлерді ағылықтар. Хим бир, эн оно жомо көрдөрбөт то болгон иш туруктар хим бир асаадык бытына жар, эн онлук же камсаганы мен уже. Ол эн чехенеди бен ал буна бакка. Атан педагог боларын бүгүтөн мен эсе бийде тоголан эт якын багарын барда жекергентен хагаланар огону ийтиттен генеп, огону кырап жагаттен колкуту кийтек канада сеп. Кенини уйулгатын ыкпакка ыгыллыбат ыгыллар түгенге наха түһербекке, кени уйулгатын күрдүбекке, ого колкуту кулаатар боллагыны кини будущем улаттагына бетин проблемаларын сөптөктүк быхарсар она бу социумга өшөйдик бете кийрен адаптируусу гынар личность болар онтон биги огону наа кытаанакты кийтер боллак бытына ого туюллар психикада кайыллар боллагына кини кыйын социумга кыйын кийирбет кайда кайра аргы көмөтүнөн желлеер онна мандык ахагас курдук хананар бетин на самом деле кини психологическая проблемалар дах буллага ди. Ол эти эмне төрөтүн всё-таки семьятан бар тагаланар демин этебин. Оголору ыкпакка түрбекке, ыкпакка, ытаппакка, соңоппакка таптан ие ага тапталыгар улаппыт ого. Аха, кини аргыт боло хога диханыбын мен. Сеп, онто бу массовый. Ошо эбитин онна профилактикалан аргыны жегер олок киллери механада. Абсолютно. Тубу массовый терагенер терия кадиан өрүү этебиз бу араханы
фестивалер болон, концертер болон. И ты часто кому-то гарда был, кем это не питай. Вот сына беги его, чоло олого, тут арбатыга буманных массовай оловра. Не электр, га болон. Дегене, то ты кому-то гарда был. О, когда баран, бир ртой бар, ты фестивалерка хаджачата дем бар. Она итне хаджибата дем бар. Деол контингент бьена халан халар. Фестивальга хаджачи бе ари тохоски, ари хаджилар, ари тохоски. Антон, она хаджибаттар бутын халдыра хаджи. Сэп, то бүгін сүрдах, шугай кепсати аста олды болар, дағар бабу просто киттері көйіне петта вака халуыд. Да, онан күндік рачылар, чөл олығы талын, эхеги олық өхігін, өхін, өрі, көрін, бігіне бігі болу. Ангы сафирга, көрсөк қадері.